Educar aus enjòcs deu monde de uei a la cultura, hèr passar la lenga tot en prepausar un divertiment de qualitat, la literatura joenessa qu'a de respóner a mantuns besonhs. Longtemps considerada com un sosgenre, qu'ocupa adara la dusau plaça suu mercat de l'edicion après la literatura dita generau. Per çò qui ei de l'edicion en lenga regionau, la literatura mainadenca que cristalliza tot un sarròt de questionaments. Arrevirada, creacion, utís pedagogic, utís estetic, qu'ei çò qui hè un bon libe joenessa? Que'vs mii adara a l'encontre de mantuns actors de la literatura joenessa en occitan, tà escambiar dab eths ad entorn deus enjòcs màgers d'aqueth genre. Creat en 2001, lo CAPÒC, Centre d'Animacion Pedagogica en Occitan, qu'ei un servici integrat au hialat Canopé. Qu'a en carga, enter d'autes missions, l'edicion de libes e d'utís pedagogics en occitan. Hervé Couture qu'ei un deus responsables d'aquesta institucion. Desempuish las annadas 2000, fin de las annadas 90 e 2000, qu'i a avut un cambiament, puishqu'i a autors arreconeishuts e subertot la literatura de joenessa qu'ei ligada quasi tostemps a un illustrator o ua illustratora, e qu'i a avut, donc, equipas atau d'autors e d'illustrators qui hasón utís, objèctes deus beròis, e qui an atirat ad eths purmèr legedors qui èran pairs e qui an trobat los objèctes adaptats a ua volontat de transmission de quauquarren qui s'apèra la literatura o lo plaser de léger e d'escotar ua istòria qui va au delà de la lectura. Mès qu'i a tanben lo costat educacion, meilèu educacion nacionau, donc dens las escòlas, que sian bilinguas o calandretas. En fèit, que son supòrts qui van perméter de tribalhar tèmis particulars, dedicats, per exemple, au desvolopament durable, a la vita en societat, a las relacions umanas, aus sentits, l'amor, l'amistat, la mòrt, la vita, qu'ei çò qu'ei la vita, que son supòrts qui van perméter a l'encòp de tribalhar la lenga, mès tanben qui van estar dens ua utilizacion transversau en classa, en pertocar d'autas disciplinas que non pas la lenga sola. Los contes que pòden servir de supòrt a la literatura de joenessa, mès qu'i a ua grana diferéncia. Lo conte qu'ei l'oralitat, qu'ei la paraula, donc n'ei pas pausat. Lo conte que va cambiar a cada còp que va estar dit. La literatura de joenessa qu'ei pausada, qu'ei escriuta. L'istòria ne cambia pas, n'evolueish pas en foncion deus auditors, deu legedor, mès qu'i a ua forma de literatura de joenessa qui s'empara sus contes dits tradicionaus tà desvolopar tèmis particulars o istòrias qui van tocar los petits com los grans. Los contes que son ua partida de la literatura de joenessa, que pòden servir a còps de supòrt o d'amòrça, de començar a ua istòria. Taus albums de literatura de joenessa, nosautes que causim la creacion. Sia que cream a noste, per rapòrt a un besonh identificat mercés aus moments de formacion qui enquadram, que podem aver dens la relacion aus regents, qui son eths qui's van servir après deus utís d'albums, que vam sentir o aver tornars qui's van díser: nosautes qu'averem besonh de quauquarren qui pertòca a la rentrada o qui tòca a l'environament. Donc, nosautes que vam préner informacions atau e que se'n vam servir tà crear utís lingüistics. Donc, dens la creacion, au CAPÒC, la creacion que serveish un objectiu pedagogic, didactic, qu'ei la forma de creacion qui nosautes avem causida. Après, tà tot çò qu'ei la partida literatura de joenessa, CAPÒC, taus mei grans, donc petits romans, nosautes qu'avem causit l'adaptacion, qu'ei ua causida forçada, pr'amor qu'i a hèra chic de monde qui escriven tà mainats o adolescents en lenga nosta. Donc aquiu nosautes que s'èm arrevirats cap a autors qui pòden estar de noste, per exemple Michel Piquemal, qu'ei un autor hèra arreconeishut en França, au nivèu de la literatura de joenessa, qui viu a Besièrs, qui a las suas arrehilhas qui son en Calandreta, e donc qui ei hèra sensible a la causa de la cultura nosta, dab lo quau avem ua relacion d'amistat, e donc eth que's va balhar tèxtes originaus qui n'existeishen pas forçadament en francés, qui eth a bastit, a escriut, a creat en francés, mes qui ne son pas sortits e que's balha, en fèit, l'oportunitat d'ac sortir purmèr en lenga nosta. Remesi Boy, autor membre, per exemple, deu collectiu Diu Negre, que s'ensagè a la literatura joenessa dab la publicacion de Jo medish en çò de Per Noste. Pensi qu'ei ua literatura qui a ua mission de las pesugas, totun, qu'ei de har descobrir tot un imaginari culturau. Per exemple, ben, nosautes en occitan, forçament, qu'avem tot un, quin díser, tèmas originaus a har passar. E donc la literatura joenessa qu'ei la literatura com taus adultes, mes en mei dab un sòcle culturau qui n'ei pas enqüèra mestrejat peu public. Que vòu díser qu'avem enlà de har passar l'istòria, qu'avem a har passar tanben los tèmas e las idèas. Après, vertat qu'a calut esperar drin en l'istòria tà considerar d'alhors lo mainat com un èste sancèr. Donc, forçadament, la sua literatura qu'èra com eth mau considerada. Donc, qu'a calut esperar, haut o baish, a mitat deu sègle XIX, començat deu sègle XX, tà considerar lo mainat com un èste sancèr, donc la sua literatura qu'a pareishut ad aqueth moment. E donc, que pren drin de temps rapòrt a la grana literatura daus adultes tà préner la sua plaça. E totun, dab grans autors anglosaxons com Roald Dahl, per exemple, qui a vertadèrament tribalhat dessús daus mainats, qu'a pres la sua plaça, pensi. La foncion purmèra de la literatura qu'ei de transméter ua votz, la votz de l'autor o la votz que vòu transméter l'autor. Donc, i a vertadèrament ua fondacion deus contes hèra hòrta. Après, que's cau anar mei luenh, segur, bastir causas navèras en partir deus tèmas. Pensi qu'i a shens que los contes en la literatura joenessa e que's podem gahar d'aquesta literatura entà parlar de causas mei actuaus. Los contes que pertòcan tostemps causas actualas. Mes totun que podem anar mei luenh e parlar, per exemple, de çò qui's pertòca, per exemple, la pandemia, uei lo dia, que poderé estar un subjècte daus mainats. E pensi qu'ei important de préner la nosta plaça, ne vam pas díser lo concèrt internacionau, mes de préner la nosta plaça au nivèu de la creacion culturau, pr'amor atau que seram segurs, dab lo noste tribalh d'autors, de passar los nostes tèmas, las nostas idèas, los lòcs, e los personatges, per exemple. Sovent, la literatura joenessa que's concentra sus personatges hèra especifics, estereotipats. Vertat, quin non pas har passar las hadas occitanas per la literatura, de's díser que vam deishar las hadas anglosaxonas, per exemple, qui an lo medish tèma, mes pas la medisha representacion. Donc, avem a balhar perspectiva aus mainats. Qu'ei un public exigent, qué que sii la lenga. Los mainats, se voletz, se ne s'i escadem pas aus convéncer qu'i a un interès, que dèishan de tira. Vertat, nosautes adultes, en generau, los libres qu'ensajam enqüèra, que's forçam drin a léger, eths non. Quan ne va pas mei, que dèishan lo libre, que cau passar a auta causa. E qu'ei un public qui passa hèra viste a tota auta causa. Donc, que cau gahar lo mainat e convéncer qu'ei ua istòria qui s'at vau. Donc, qu'ei tostemps de mau har, qu'ei un tribalh hèra exigent, e qu'avem a har passar causas, a'u convéncer qu'ei ua istòria interessanta, e vertat qu'ei un tribalh deus tarribles en rapòrt a la literatura daus adultes. Qu'ei ua causa qui m'agrada totun, pr'amor n'ei pas briga lo medish tribalh taus adultes com taus mainats. Pensi que cau pensar mei entaus mainats, tà s'avisar çò que disem, dejà, e tà estar segur de passar las causas qu'avem la hami de passar. Donc, ei un tribalh qui'm hè questionar mei sus çò que disi. Donc, ei tostemps interessant de's confrontar a çò qu'avem ací, de's díser, bon, que m'at cau har passar, mes quin? Donc, ei tostemps hèra interessant e pensi que m'i tornarèi. Eva Cassagnet, regenta en seccion bilingüe, qu'ei tanben l'autora de mantuns libes joenessa, que la vam encontrar a casa entà saber mei sus sué processus de creacion. Tà jo, aquera literatura que va respóner a las questions deus mainats e de las mainadas, ja. Pr'amor que pòdes abordar n'impòrta quina tematica, e respóner a las questions qui se pausan. Que n'i a qui considèran que la literatura qu'ei sonque peus grans, peus adultes, mès si ne hès pas descobrir los libes aus petits, qui va léger mès tard après? Qu'avem besonh d'aquera literatura tà poder formar los petits dens aquera lenga, dab libes qui'us va agradar, e tà poder formar lectors e futurs lectors tanben en occitan. Vertat qu'ei lo chepic de la plaça de la lenga, los petits qui van aprénguer la lenga, qu'ei sustot a l'escòla qui la van enténer. Los libes que'us veien a l'escòla, mès que sia en occitan o en francés, enfin, que'ns avisam que i a petits qui ne leien pas, qui n'an pas nat libe a la maison. E lo hèit de hèr libes en occitan tanben, enfin, que cau assajar de'us hèr sortir d'aquera escòla e de'us aportar dens la maison peus petits, mès tanben peus grans. E amuishar que, quitament si en occitan, que i a ua literatura de qualitat qui ei hèita e que la cau hèr descobrir. Qu'èi tostemps escriut despuish la mainadèra, poèmas, contes, e qu'èi tostemps hèit los dessenhs tanben. E qu'èi començat vertadèrament a tribalhar sus libes, enfin, com soi regenta, a l'escòla, pr'amor que mancava de materiau. E qu'èi continuat de me'n servir a l'escòla, atau dab los petits. E donc qu'èi prepausat quauques tèxtes e dessenhs a editors. E adara que contunhi a escríver, mès sustot peus mieus petits. Pr'amor que'm demandan: "Ah, que'm poderés contar ua istòria sus tau causa, tau animau?" E donc que hèi las istòrias, que hèi los dessenhs, e qu'ei lo purmèr public a casa. Los petits que cau contar istòrias qui sian plan hèitas, plan escriutas, on i a causas qui se passan, pr'amor qu'an besonh de descobrir los personatges, de víver causas dab aquestes libes. Thérèse Pambrun qu'ei l'autora gascona la mei prolifica per çò qui ei de la literatura joenessa, que l'encontrèi a l'auba de la publicacion deu dusau album deus Òmis Petits. Per aquerò, la literatura de joenessa, ben, que va de 0 dinc a, non sèi. Pensi qu'èi tendéncia a pensar qu'ua bona literatura de joenessa que va tocar 110 ans a pus près, eh? Qu'arrespon a un besonh e que diserí que tà nosatis, en mestior de lenga regionau, de lenga minorizada, qu'arrespon a ua necessitat. Atau. Era literatura de joenessa que ditz eth monde, eth monde en quau evolua eth mainat, e que i a d'entorn de tot aquerò de qui pòt entrar en univèrs d'ua auta faiçon, dilhèu saunejar a còps, dilhèu cossirar problematicas, dilhèu perpensar, dilhèu analisar causas qui a priori non avèva tròp calculadas, que son causas qui tot lo monde non ei d'acòrd, eh? A còp, li libe de joenessa qu'ei just entà passar un bon moment e tà hèr adromir eth petiton, eh? Qu'ei dejà plan e qu'ei suberplan se un mainat en occitan e s'adrom dab un tèxte en occitan. Mès après, se podem anar mès luenh, qu'ei tanben ua bona causa. Tà jo qu'ei indispensable era literatura de joenessa. Indispensable. Es prumèrs temps, era literatura de joenessa qu'estó efectivament de hicar sus papèr o en liberets contes. Açò qu'ei la naishença dera literatura de joenessa, qu'ei çò qui hèn mès d'autors de qui podem, contes de segur e autes de qui podem, enfin, encara que era que comencè de crear. Mès, bon, que podem hèr parallèles atau dab literatura francesa, non m'interèssa pas tròp, mès en literatura occitana qu'ei tanben açò, qu'avem començat en tot editar contes tradicionaus. Après, que's pausa pro lèu lo problèma de la creacion. Contes tradicionaus qu'ei hèra plan, mès contes qu'ei entà contar, tà legir que cau libes. Era creacion, pensi qu'èi dejà dit aquera paraula 10 còps, non? Tà jo qu'ei primordiau. Sortir deth conte, dilhèu estar empastat de conte, perqué pas, mès tà anar de cap a d'autas causas, mès aubridas sus eth monde actuau. Qu'ei un problèma de hèr víver era literatura de joenessa en dehòra d'afichar sus un panèu tau literatura, tau libe qu'ei sortit, tau libe qu'existeish, que l'avetz aciu en taulèr. Per exemple, Que vòi fotre un còp de pè aciu. Que vei que quand i a salons de literatura occitana, lo monde que van, que son adultes qui son aciu maiament, que van aciu crompar romans tàs adultes. Urosament que n'i a e qu'ei plan, qu'espèri que n'i averà longtemps, mès non crompan pas especialament un album de joenessa entà iths, entà lor, que n'i a quauques uns de qui at hèn de segur, mès que pensi qu'ei un acte de militantisme que seré de crompar aqueths libes en tot díser-se que lo crompi, jo, tà miei hilh, arrehilh, enfin, que depen, mès après que lo hèi víver ena vita vitanta. Ua lenga sense socializacion non pòt existar. Donc, estar e sauvar un libe, crompà'u tà l'escòla e non pas emplegà'u a casa, qu'ei de dòu, alavetz, bon, que concerneish, ben, que concerneish tots es de qui's cuedan de lenga occitana, es pairs des escolans, autant coma es grans pairs, ben, tot lo monde que. Que comencèi dab un besonh pedagogic, justament, que i èra tà l'escòla de qui avia besonh tà ensenhar as escolans, tà ensenhar era lenga, tot simplament, que m'an tostemp atirada es libes, quau que sia, tostemp alampiada. Eth prumèr libe qu'estó un libe de qui'm harguèi, coma tot lo monde, que dab paginas de qui avèvi pegadas amassa. Bref, que s'apèra açò bricolejadas. E pus après, ua escadença grana qu'estó dab David Grosclaude, dab Viste Dit, de qui acceptè d'editar causas qui lo prepausèi. Alavetz aciu, òc, qu'estó ua espelida, qu'estó tà jo un gran moment, en tant qu'autora, e que'm comencèi a sentir auta causa que bricolejaira e que pedagòga tanben, qu'estó aciu de qui comencè aqueth lançar tà jo dera literatura de joenessa de creacion. Après, bon, ben, que i a avut tanben ua edicion en Capòc, ua edicion a Edite-moi, e aciu ara ua edicion dab Letras d'Òc, ua prumèra dus o tres ans a, ua auta qui arriba aciu, qu'ei a mand de sortir, qu'espèri trobar de qué poder editar longtemps. Que poderí parlar, que serí dilhèu aisit de parlar de mainat interior. E aqueth de qui ei aciu dedens, de qui ei en aqueth cap, qu'ei primordiau. Qu'ei dilhèu ua causa ordenària de díser açò, mès que pòrti en jo era idèa deth tèxte, e n'ei pas forçadament intencionat. Non disi pas, tè, aqueth tèxte que lo voi escríver atau, non, que l'escrivi. Après, eventuaument que pòt evoluar, dab mès d'un anar e tornar, mès prumèrament que l'escrivi tà jo. Que l'auretz comprés, si la literatura de joenessa en occitan qu'ei en plea creishença despuish las annadas 2000, l'encontre enter los libes e los mainats n'ei pas tostemps au rendepè. Lavetz, siatz curiós, sostienetz los autors e los editors e balhatz lo present aus mainats qui pentorèian de hèr l'encontre d'aquesta literatura meravilhosa en lenga nosta.